zi nafsun an nafsin shay'an, kaga sai aka ƙara yin wani la tajzi nafsun an nafsin shay'an, sai aka ce awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an, sai aka ce wa asai an takarahu shay'an wa asai an tuhibbu shay'an wa la yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, sai wannan wal yattaqillaha rabbahu wa la yabkhas minhu shay'an. Sune guda bakwai din na can. Yanzu kaga abin da ake bi mutum bashi 70. innal ladzina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'an, Allah na abu da illa Allah wala nushrika bihi shay'an, sai aka ƙara maimaita innal ladzina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'an, sai aka ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadrikum kaiduhum shay'an wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'an innahum lan yadurru Allah shay'an innal ladzina ishtaraw al-kufra bil imani lan yadurru Allah shay'an fa in karihtumuhunna fa asai an takrahu shay'an wa ataytumu ihdihunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an qul faman yamliku min Allahi shay'an wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'an aw law kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha rabbi shay'an qul ta'ala watlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an, sai aka ce ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa in ta'udu na'ud wa lan tughni ankum fi'atukum shay'an illa alladhina ahadtum minal mushrikeena thumma lam yanqusukum shay'an laqad nasarakumullahu fi mawadin kathiratin wa yawma hunaini niza'ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an illa tanfiru yu'adhibkum adhaban aliman wa yastabdil qauman ghayrakum wa la tadhurruhu shay'an inna dhanna la yughni minal haqqi shay'an inna allaha la yazlimu an-nasa shay'an wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum wa la tadurrunahu shay'an wallazina tad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an likay la ya'lama ba'da ilmin shay'an wa ya'buduna min dunillahi ma la yamliku lahum rizqan minas samawati wal ardi shay'an wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum la ta'lamuna shay'an walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an, sai aka ce khiltal jannataini atatukulaha wa lam tazlim minhu shay'an, yace qala akharaqata hali tugrika ahlaha laqad ji'ta shay'an, sai aka ce wa qad khalaqatuka min qablu wa lam taku shay'an qala aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad ji'ta shay'an, sai aka ce qalu ya maryamu laqad ji'ti shay'an ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'an, sai aka ce فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يكن شيئا سيأكتي لقد جئتم شيئا ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا يتي قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا سيتي لكي لا يعلم نتكين حج منا من بعد علم سيأكتي شيئا سبب من يوانشان أي وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وإن يسلبهم الذباب شيئا حتى إذا جاءه لم يجده شيئا يعبدونني لا يشركون بي شيئا واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا ولا مولود هو جاز أو والده شيئا إن تبدوا شيئا لا تغني عني شفاعتهم شيئا يتي فاليوم لا تظلم نفس شيئا إنما أمره إذا أراد شيئا يتي قل ولو كانوا لا يملكون شيئا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا وإذا علم من آياتنا شيئا ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا إنهم لن يغنوا عنك من الله shay'an, sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce quli niftaraituhu fala tamlikuna li min Allah shay'an, yace min ba'di ma tabayyana lahumul huda lan yadurru Allah shay'an qul faman yamliku lakum min Allah shay'an wa in tudi'u Allah wa rasulahu la yalitkum min amalikum shay'an yawma la yughni anhum kaiduhum shay'an wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an wa inna dhanna la yughni min al-haqi shay'an, yace innaman najwi min ash-shaytani liyuhzina allazina amanu wa laysa bidarrihim shay'an, sai a maimaita lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'an, sai kace ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka al-mu'minatu yubayyi'naka ala alla yushrikna billahi shay'an, sai kace halate alal insani hinun min ad-dahri lam yakun
sai ka ce shay'an, sai ka ce falan yuguniya anhuma minallahi shay'an, sai ka ce yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an, azzin jimla sun kare. Shine Allah mai girma daukaka ya ce wal yattaqillaha